Indonesia versus. We're almost there now. Can't believe we're finally here. Finally here. And so it begins. Welcome to Asia versus. Konbanwa, shikai no Jeff Miyahara to moshimasu. Dan saya Prika dari Indonesia. Halo, apa kabar semua? 大家好, 我是台湾来的难喜. 你们有没有在看电视啊, 阿妈? 안녕하세요. 한국에 계신 여러분, 보고 계시죠? はい, 4つの言葉が飛び交いましたが, それには理由があります. どんなの? はい, この番組アジアバーサスは アジアの 4つの地域から優れた音楽的才能を発掘する番組です. お! 全て自分たちで作ったオリジナル楽曲でチャレンジしてもらいます. インドネシア, 日本, 台湾, 韓国から若手ミュージシャンを募集. 毎週音楽的才能をぶつかり合わせチャンピオンを決定していきます. 審査は2段階. YouTube を使った第一次審査では各地域 2組 計8組を選抜. そしてその8組を対象に 各地域を代表する音楽のプロによる審査が行われます. 以上の厳しい審査を見事クリアした 2組が ここ東京のステージで激突します. Asia versus. Let's introduce the judges. From Indonesia, we have MNC TV executive Ms. Lala Hamid. Hello. Hello, Japan. Hello, Taiwan. Hello, Korea. Hello, Indonesia. From Japan, we have musician Gakt. Domo. 楽しみにしてます. いい人材が見つかるといいなと思ってます. From Taiwan, we have music producer Ms. Tsuo An-An. 亚洲的朋友,大家好,我是左安安. From Korea, songwriter and producer Mr. Hwang Sejun. 안녕하세요, 반갑습니다. 좋은 자리 초대해 주셔서 감사합니다. それではこれから YouTube 映像審査から第一次審査に通った インドネシア, 日本, 韓国, 台湾のミュージシャン 8組を紹介いたします. 実際はフルコーラスの審査ですが、すでに事前審査は終了しています. ここではダイジェスト版を用意しました. Entry number 1 from Indonesia, Rock and Roll Mafia. Entry number 2 from Japan, Grave Man Arbeit. Entry number 3 from Taiwan, Son of Morning. Entry number 4 from Korea, Jinshil. Oh, tell me, baby, why did I have to make me feel on you? Oh, tell me, baby, why did I have to understand your rules? No matter how you live, now I don't care. Uh-oh. There is one thing that I know. Indonesia no Rara san. いかがでしたか? Saya paling suka Jinsil yang dari Korea. Nyanyinya pakai hati. Jadi saya bisa merasakan dia sedih sekali tapi dia bilang I don't care. Tapi dia bilang dia I love you but I don't care. Kita bisa ngerasain hatinya nangis. Jadi dengernya juga pengen nangis. そして韓国のファン・セジュンさん、ファン・セジュン氏, 어땠어요? 아, 첫 번째 R&RM 인도네시아 R&RM 팀 같은 경우는 개인적으로 뉴웨이브 장르를 굉장히 좋아하는데 약간 옛날 그 듀란듀란을 보는 듯한 느낌이 들어서 좋았고요. 그리고 続いて残りの4組を見ていきましょう. Entry number 5 from Indonesia, Easy Tiger. Don't fall down.
Entry number 6 from Japan, Morugu Moru Marumo. Entry number 7 from Taiwan, 70%. Entry number 8 from Korea. The solutions. Time to kill the illness. Baby, all of the bills are right. You miss a fight to love. Baby, all we need is the time to know. はい、第一次審査に通った残り4組を見ていただきました。ガクトさん、いかがですか？インドネシアのイージータイガーのその打ち込みの音とそのアナログのバランスがすごく面白くて、はい、でその歌がうまいっていうよりかは聞いてて気持ちがいい、でその音楽と声がすごく合ってる、これ生で見てみたいなって思うような。台湾のツオアンアさん、いかがですか？我特别喜欢有两组哦，就是印尼的那个 Easy Tiger。Easy Tiger 上，很响。我觉得他们的那个音乐很适合去冲浪的时候听，而且我发现说他的 melody 写得很棒，他的那个音乐写得很好，就是你填上各国的词，他其实都能够唱各国的语言。然后还有很喜欢的就是日本的，モルグモルマルコモモモモモルグモルコマルモが好きだそうです。いや、就是觉得他很复古，听得都很想要一起跟他摇滚，一起跟他跳舞这样。八組の中から厳しい審査をクリアして東京での決勝戦に進んだのはこちらの2組です。 Let's welcome our first contestant from Indonesia, Easy Tiger. Come on.Let's welcome our second contestant from Korea, Jin Shil. Come on. Bagaimana perasaan Anda saat ini? Masih belum percaya kita ada di Jepang sekarang. Jin Shil, 지금 그 기분 어떠세요? 지금 떨리는데요. 네, 그냥 재밌게 하려고 노력하고 있어요. Asia versus. それでは一組目の演奏です。Here we go. Ready? Asia versus.From Indonesia.
YouTube と違ったアレンジを見られて、すごく楽しかったです。Ya, aransemen malam ini berbeda dengan yang di YouTube. Jadi saya juga sangat menikmatinya. Ya, emang kita mencoba beda biar enggak bosan. Let's talk to the judges. 審査員に話しましょう。GACKTさん、いかがですか？その音楽的なその全体のレベルの中ですごく面白いなと思ったのは、そのドラムの彼のそのリズム感と、まあ、要はドラムっていうのはやっぱりボトムを支えるもので、その彼のレベルが本当にすごい高い。よろしい。で、私個人的にはピアノの方がすごい好きです。で、ナンシー、バルさんも言ったが、彼はすごい、ピアノ、方や。で、ピアノ。そう、アンアンさん、いかがでしたか？其实一直很期待像这样子的参赛者，真的很棒，好像来看一场演唱会啊。那很喜欢他们，就是有保有摇滚的精神，然后再加入一些电子的元素。韩国的황세준さん、いかがでしたか？아예처음듣고나서처음들을때는같은곡인지모를정도로、네、이편곡이많이바뀐어레인지가많이바뀌어서같은곡인지모를정도로이제편곡이락으로바뀌어져있어서좀놀랬고요、네、어그이무대가좁게느껴질정도로、네、이공연장이콘서트홀에온것처럼、네、이런좋은편곡락편곡으로좋은편곡이된것같아서잘、네、들었는데 Asia versus. Oh, tell me, baby, why did I have to hold your hand? Oh, tell me, baby, why did I have to leave my sweetheart? さて、続いては2組目、ジンシルの演奏です。You ready? Here we go!Asia versus. Oh, tell me, baby, why did I have to fall into your trap? Oh, tell me, baby, why did I have to believe your lie? No matter what you say, nah, I didn't care. Oh, tell me, baby, why did I?To hold your hand. Oh, tell me, baby, why did I have to leave my sweetheart? No matter what you
is waiting for me. I gotta go back home. No matter what you do, 感じ。ちょっとびっくりしたんですけど、これ皆さん見れます？この入りますかね。このフットペダルでリアルタイムで、そのコーラスだったり、そのディレイだったり、このユニゾンとか入れたりしてて、本当にすごい高いレベルでのそのミュージシャンシップ、びっくりしました。So, let's talk to the judges. GAKUTO-san, いかがでしたか？すごい声が繊細で、で、 その繊細な声ですごく気持ちがいいんだけれども、この調子でずっと最後まで続くのかなって、こう曲の途中で思ってたら、急にまずそのルーパーを使い出したりとか、ショートディレイ使い始めたりとか、結構可愛い顔していろいろあるんだなって。ララさん、いかがでしたか？いや、ラララ、 bagaimana penampilan Jinsil malam ini? Bagus, walaupun suasananya beda ya. Seperti di YouTube, dia menyanyikannya dengan sedih, tapi di sini dia menyanyikan dengan gembira. Kalau boleh saya tahu, lagu ini berdasarkan pengalaman pribadi atau dia mengarang sendiri? 제 경험담은 아니고요. 네, 좀 나쁜 남자에 관한 네. 내용인데요. 네. 네, 제가 만났던 사람들은 다 좋은 사람들이어서 경험담은 아니. 本当に可愛い声してフランスの声からこういう感じのお願いします。そうだね。はい、もう十分可愛いと思います。ありがとうございます。それではツオンアンさん、いかがでしたか？あ、ツオンアン、評審、那可以请你讲评吗？他把所有的编曲啊、他的和声什么都做好了之后呢，我觉得他有一个那种温柔的女力 girl power 来对抗刚才那些Easy Tiger 的那好几个男生，可是我觉得他一点都不会输给他们。 素晴らしいですね。はい、2組の演奏が終わりましたので審査の方に移ります。 Asia versus. Please input your score for Easy Tiger. まずは 1組目の Easy Tiger の得点を見てみましょう。 84対84。 2組目、ジンシルさん、これを超えることができるでしょうか? Can she beat the score? それでは、ジンシルの点を入れてください。 Please input your score for Jinshil. それでは、ジンシルさんの得点見てみましょう。 それでは、ジンシルさんの得点見てみましょう。 74。ということは今週のウィークリーチャンピオンはインドネシアのイージータイガーさんです。おめでとうございます。本当に素晴らしい。おめでとうございます。Congratulations。Congratulations。Big round of applause for Easy Tiger。今の気持ちはどうですか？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 今の気持ちは
本当イージータイガーさんおめでとうございました。ありがとうございます。そしてジンシルさん마음좀아프요너무너무좋았었어요저는 、네、 진짜감동했어요하고싶던것을그냥 、네、 무대에서다해서 、네、 만족해요 、네、 네그리고저도저이지타이가너무좋았어서 、네、 또이거준비하면서 、네、 좋은뮤지션알게돼서너무기뻐요今週のウィークリーチャンピオンはインドネシアのイージタイガーさんでした。おめでとうございます。この番組は優勝者のイージタイガのインドネシアではもちろん日本、韓国、台湾でも放送されます。次回はどんな優れたアジアの才能に出会うことができるのでしょうか。楽しみですね。楽しみですね。ですね。はい、じゃあ行くよ。 Ready? Here we go! Asia versus!
アジアバーサスでは番組に参加したいアーティストを募集しています。応募はアジアバーサスの公式サイトからできます。またアジアバーサスの公式サイトではエントリー楽曲のフル映像を見ることや優勝楽曲をダウンロードして買うこともできるんだよ。アジアバーサスのホームページはアジア -versus.com でアクセスしてください。アクセス、フジテレビのホームページからもアクセスできます。できます。